أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Иштта вайн элчанах лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцуш охьадогӀуш, тӀаьххьара вай дийцира. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, муха лулахо хилла. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай элира, тӀаьххьара дийцинарг-м хьеша да цо муха лелийра, хьаша лерар бусалба динехь муха ду, цунах лаьцна дийцира вай. Тахана вай дуьйцур ду вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашна юккъехь гуттар а цунна уллера болчу сахьабешца цуьнан юкъаметтиг муха хилла. Ас-сахьаби аьлча, асхьабаш олу вай, цхьаъ аьлча сахьаби ву иза. Сахьаби мила ву аьлча, вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга ийман дуьллуш, и цӀа гина гинарг ву. Гина воцуш ийман диллинарг и сахьаби аьлла цӀе ца йогӀу цуьнан. Делан элча ган а веза цунна, ийман диллина а волуш ган везаш ву цунна. ТӀаккха асхьабаша, церан даржанаша, ша берриш а АллахӀ Дала ша реза хилла аьлла, АллахӀ реза хилла вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан тӀе а вахана, и бакъ а вина, цуьнан тӀаьхьахӀиттина хилла болчарна, цхьана дийнахь цӀа тӀевеана, Делан элчанга цӀа бен виса ца хилла, хӀетте а сахьаби аьлла, оцу асхьабашна юкъа вахарций, АллахӀ Дела а реза хилла царна, вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, реза хилла царна. Делахь асхьабаша, уьш шайн даржанашкахь бу. Цхьаболу сахьабаш бу, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀа бен гина а воцуш, тӀе а баьхкина, цуьнга ийман а диллина, шайн къаьмнашка дӀа а бахана, дин дӀакхайкхош хилла, кхин Делан элчанна царна кхин дукха Ӏийна боцуш. Цхьаберш батт Ӏийнарг хир ву, шарахь Ӏийнарг хир ву. Амма цхьаболу сахьабаш бу, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и элчанал кхайкхо дӀадолийчхьанний дуьйна, цуьнан уллера дӀа а ца бовлуш, вайн элча дӀакхалхал цуьнан уллехь лаьттина сахьабаш бу. Дуьххьара дуьйна, Делан элча ша а волчу хенахь, цуьнан агӀонна тӀе а хӀиттина, и хала долчу хенахь, бусалба нахехь ницкъ боцчу хенахь, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гуттар а чӀогӀа накъосталла оьшучу хенахь, цуьнан улле хӀиттина хилла болуш бу асхьабаш, хавасаш олу царах. Гуттар а уллера асхьабаш эр ду-кх вай царах. Царна юкъа вогӀур ву Абу Бакар, Дела реза хуьлда цунна, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, Ибн МасӀуд, уьш вай буьйса бу уьш, Ӏабдуллахь, Яман кӀант Хьузайфат, Ӏабдуррахьман, Ӏавфан кӀант. Иштта цхьаболу сахьабаш бу уьш, гуттар а чӀогӀа вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гуттар а чӀогӀа хьакъастийна а, даиманна тӀем тӀе воьдуш хилийла иза, мичча воьдуш хилийла иза, вайн элчанна царна даим уллехь хилла сахьабаш бу уьш. Иштта хилла болуш болу шен асхьабаш, цаьрца царна вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна хилла йолуш йолу юкъаметтиг муха ю те? Муха дика накъост хилла иза? Асхьабашийн меттиг бусалба динехь вайна къайла йоцуш, асхьабаш, тӀаккха вай лела безаш, вайна беза безаш, вай лара безаш къонахой бу уьш. فهم أبر هذه الأمة قلوبا. Уггар хӀокху умматехь гуттар а тоьлла цӀена дегнаш дерш бу уьш. وأعمقها علما. ХӀара дин нийса, хӀокху динах нийса кхетарехь уггар нийса кхетташ бу уьш. ХӀунда Делан элчанегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара цхьа а юкъарло доцуш элчанегара шегара хӀара дин хьаэцна дела. وأقلها تكلفا. Дуьнен чохь даьхнеш, цӀенош, кхидерг, кхидерг оьшу-кх вайна белхаш. Амма асхьабаш хӀокху умматехь уггар а дуьненан хӀуманаш уггар кӀезиг эшна а, уггар кӀезиг хӀара дуьненан белхаш вовшах теттина нах бу уьш. وأقومها هديا, нийсонна тӀехь, гуттар а нийсонна тӀехь берш бу уьш. قوم, иштта кӀентий бу уьш, иштта къонахой бу уьш. اختارهم الله لصحبة نبيه, АллахӀ Дала оцу замангахь, вайн элча волчу замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена дукха везаш хила волуш волу шен элчанна хаьржина хила болуш болу къонахой бу уьш. Шен дин дӀакхехьа а, Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа элчанегара, Ӏалайхиссалату вассалам, и Къуръан, суннат кхидӀа кху лаьтта букъа тӀехь даржа ву а, АллахӀ Дала хаьржина къонахой бу асхьабаш, АллахӀ реза хуьлийла царна. وقد أثنى الله عليهم في آيات كثيرة. Дуккха а аяташкахь Дала и асхьабаш хьестийна Къуръан чохь. Царах цхьаъ дуьйцу вай. Дала Къуръан чохь боху: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. Юьххьехь ийман диллина хилла болуш болчу мухӀажиринаш, мухӀажиринаш Мединатехь, Маккахь элчанна тӀаьхьа баьзначу бу. Ансараш а, ансараш Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате тӀе а эцна, Мединатехь берш бу. والذين اتبعوهم بإحسان, цул тӀаьхьа царна тӀаьхьа баьзна хилла болуш болнаш, уьш кхиболу кхидӀа берш бу. Хьовсийша, Дала боху-кх: رضي الله عنهم. Дала Ша реза хилла царна боху. Къуръан чохь АллахӀ Дала Ша реза ма хилла царна. ورضوا عنه, уьш Шена а ма хилла реза. وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. Ша а царна Шен чохь даккхий ниӀматаш долуш, Шен бухахула татолаш лелаш хила долуш долу ялсамани, ялсаманин охӀланах ма бина уьш. Царна ялсамане ма кхоьллина Ша, царна ялсамане ма кечйина Ша. Даиманна а оцу ялсамане чохь хир ма бу уьш, цкъа а ара а богӀур боцуш. И юккъе йоккха докъалалла боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Иштта кхин а аяташ доллушехь, кхин а дуккха а Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашна ма лелашний, вай тӀаьхьа дуьйцур ду иза, царна гӀо дош ма аллашний. Иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш безар бац шуна муъминунашна а бен, шен асхьабаш дов хир дац шуна, цаьрца цабезам хир бац шуна мунафикъаш нахе а бохуш. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а охьадийца вай доллушехь. Деттахь а, дуьнен чохь а, и шайн боьхалла яржош а, оцу асхьабашна галдаьлларг дуьйцуш лелаш цхьа тобанаш ю. ШиӀаш олу царах. Шаьш тӀе нисдаьлча а варийлаш, цаьрга шаьш тила ма дайталашний, ша иблис дацахь, цара санна фитнаш даржош, адам Ӏехош хӀума хир дац, цара ца дуьйцуш хӀума да дац, оццул боьха нах бу уьш. АллахӀ Дала нийсо йовзийтина, нийсонна тӀеберзабойла уьш. Бакъдолуш и асхьабаш церан даржах хилла вай юххехь ма-аллара. Царах Делан Элчанна царний уллехь кӀеззиг Ӏийнарг ву, цкъа бен ца Ӏийнарг ву, даимана цуьнан уллехь Ӏийнарг ву. Амма вайн Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гуттар а уллехь хилла а, Делан Элча, Ӏалайхиссалату, и уллехь ца хилчий тамашийна хеташ, Элчанна, Ӏалайхиссалату, даим цхьаьна хиллаш, Абу Бакар ву, Ӏумар ву, Ӏусман ву, Ӏали ву, Зубайр ву, Ибн МасӀуд ву, Хьузайфат ву, Яман кӀант, Ӏавфан кӀант Ӏабдуррахьман ву. Гуттар а цуьнан уллехь хилла болуш болу асхьабашех бу уьш. Царна юккъехь а, вайн Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, царна юккъехь гуттар а уллера хилларг Абу Бакар, Ӏумар ву. Ӏелас боху, Дела реза хуьлда цунна. Абу ТӀалиб кӀант Ӏелас боху: «كنت كثيرا أسمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول», ма дукха хазара-кх шена боху, вайн Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа тӀебаьхкина болчаьрга дуьйцуш ву иза. Ма дукха хазара шена. Даиманна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш, хӀара дешнаш дукха хазара шена. ХӀун дешнаш ду уьш? «ذهبت أنا وأبو بكر وعمر، ودخلت أنا وأبو بكر وعمر، وخرجت أنا وأبو بكر وعمر». Делан Элчано даиманна со, Абу Бакар, Ӏумар вахара. Со, Абу Бакар иштта хӀун яздинчуьнга чу велира. Со, Абу Бакар, Ӏумар хӀун яздинчу дӀавахара. Бохуш даиманна а вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта сахьаби а дукха хьехавора цо аьлла-кх Ӏелас, Дела реза хуьлда царна массарна. Вайн Элча а вара-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта и шен асхьабаш дукха безар гучудаккхара цо. Ӏамрас дуьйцу, Ӏас кӀант Ӏамрас дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Затус-Саласил олуш хилла долуш цхьана гӀазотанга, тӀаккха, вахийтина хилла иза. Юха цул тӀаьхьа Делан Элчанна тӀевеана иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха Элчане цо хаттар дина: «أي الناس أحب إليك؟» Делан Элча, адамашна юкъахь уггар дукха везаш верг мила ву хьуна аьлла. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшат ю аьлла-кх шена. ТӀаккха ша элира боху, тӀаккха божарех аьлла. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан да дукха веза шена. Абу Бакр Сиддикъ ву иза. Цул тӀаьхьа мила дукха веза хьуна аьлча, вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Сумма Ӏумар ибн ал-Хаттаб». Цул тӀаьхьа Хаттабан кӀант Ӏумар дукха веза шена аьлла. Иштта уллера гуттар а дукха везаш, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, божарех дукха мила веза аьлча, даимана хьахош хилла цо иштта. Абу Бакр дукха веза хӀунда аьлла цо, Ӏайшат дӀаяьллачул тӀаьхьа? Дера аьлла: «Лисабакъатихи фил ислами». Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, элча бакъвина, цуьнан улле дӀахӀоттаре хьалхе яьккхина и волу дела. «Ва нусхьихи лиллахи таӀала ва расулихи». Элчанна а, Далла а ша лелорг цӀена нийятца хилла дела. Ислам дукха дезаш, ийман дина хилла болуш болу нах дукха безаш и хилла дела. «Ва базли малихи», шен даьхни долуш стаг ма хилла Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна. И даьхни а, ислам даржо а дӀахоьцуш и хилла дела. Цо хьалха битина хилла болуш болу лайш, тӀаккха уьш хьалха а буьтуш, цо уьш, тӀаккха маьрша буьтуш, мел дукха белхаш бу Абу Бакр Сиддикъ бийцина вер воцуш. «Ва ла ярда мин ахьадин ан ятакаллама фихим бису». ХӀара асхьабаша, и шен гуттар уллехь болуш болу асхьабашна, иштта цхьа хӀума аьлча а, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цатам хуьлуш хилла цунна. Царах цхьаъ ду Халид ибн Валид, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаьхьа ийман диллина ву иза, цхьана заманахь элчанна дуьхьал тӀом бина цара, Ухьудангахь и бахьана долуш бусалба нах эша а эшна, тӀаккха чӀогӀа тӀемало хилла иза, воккха стратег хилла иза, ша кест волуш бусалба волуш цкъа а цхьана сраженехь эшна вац аьлла ду иза. Оццул чӀогӀа ша ислам тӀеэцча цо хьабаьхна мехкаш, тӀаккха цо дин даржадар-м, тӀаккха и дукха къамел ду цигахь. Ӏабдуррахьман, Ӏавфан кӀант Ӏабдуррахьман, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар уллера сахьабашех ву элира вай. Цаьршинна юккъехь цхьа къамел тасаделча, Халида цхьаъ аьлла-кх цунна. Иза Ӏабдуррахьмане цхьаъ аьлла цо. ТӀаккха вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: «Ла тасуббу асхьаби», шен асхьабашна ма лелашна аьлла. Шен асхьабашна вон дош ма алалашна, мегар дац шуна, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цатам хиллера цунна, и шена Ӏабдуррахьманина Халида чам байина дош аьлла, цатам хиллера цунна. ТӀаккха сихонца тӀаккха Халида дохко а ваьлла, иштта къинтӀера ваьккхира цо. Оцу хьадисангахь боху-кх, шен асхьабашна ма лелашна, аша дина Ухьуд-лам санна деши сагӀина делча а, шен асхьабаш цхьа кана кӀад сагӀина делча, я ах кана сагӀина делча, царна хуьлуш йолу йоле аша дина лам деши белча кхочур дац шу аьлла-кх. Оццул чӀогӀа нийяташ чӀогӀа долуш хилар ду иза. ХӀунда хилла иза? ХӀунда хилла цунна уьш дуьххьара ийман диллинарш, уьш чӀогӀа лераме хӀунда хилла цунна аьлча, дера хилла. Вайн элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар чӀогӀа накъостал оьшучу хенахь, уггар чӀогӀа даьхни оьшучу хенахь, и Маккахь волчу хенахь, гуттар а царна ницкъ хилла замангахь, цара шайн даьхни, шайн синош цхьа а хӀума ца кхоадина дела, уьзуш беза хилла-кх цунна. «لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة». АллахӀ Дала Къуръан чохь боху а боху-кх, аша делла хила долуш долу сагӀанаш Макка хьаяккхале, Маккахь болчу 13 шар чохь мел къахьегна цара. Макка хьаяккхале сагӀина делла хила болуш болнаш, Делан дин айба гӀерташ. ТӀаккха Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даӀват дӀаяхийта, цуьнан кхайкхам дӀабахийта, шайн даьхнаш дӀаделла хила болуш болнаш Макка хьаяккхале. Цул тӀаьхьа сагӀанаш делла хила болуш болнаш, церан ял цхьатера яц аьлла-кх Дала Къуръан чохь. Оцу аятах дуккха а Ӏеламчу наха пайданаш баьхна, царах цхьа пайда хӀун бу хьуна аьлча, хьо гуттар а гаттавеллачу хенахь, и даьхни хьайна оьшучу хенахь ахь делла хила долуш долу сагӀа, хьан дуккха а даьхни долуш, тӀе дӀаделла сагӀанел а деза ду аьлла. Имам Нававис боху, Дала къинхетам бойла цунах. Шуна дӀахаийла, аьлла цо, أن سب الصحابة, асхьабашна гӀо дош алар, حرام, хьарам ду иза, من فواحش المحرمات, АллахӀ Дала хьарам динчух уггар ирча къа ду иза. Бен яц хьуна, царна юккъехь хила долуш долу хӀума ахь калла а даьккхина, царна юккъехь цо и динерий, цо важа динерий, тӀаккха бохуш, ахь царна юкъара хӀумаш кегийчи а, ца кегийчи а, ахь царна гӀо дош алар, хьан цаьрца гӀо ойла хилар, иза ирча даккхийчу къиношех ду хьуна, хӀунда аьлча асхьабаша шаьш хӀо агӀор, хӀо агӀор цхьа тасабелла а хӀума хилла царна юкъахь жуьгташа цхьа питана а дина. Иза шина агӀор шаьш нийсонан тӀехь ду моттуш таса а белла хьуна, уьш тасабеллачул тӀаьхьа уьш вежарий а болуш, дӀасабевллачу хенахь вежарий а болуш дӀасабевлла шуна уьш. Лазийнарг лаза а ца лазий, охьавоьжнарг тоа а ца тоьхна цара, шаьш тасабеллачу хенахь юхаваьлларг Ӏадвитина цара, тоуьйту вай аьлла севцачу хенахь а, кхидӀа а хӀумма а ца деш, шина агӀорра шаьш нийса ду моьттуш, шаьш нийса ду моьттуш, царна юкъахь хила долуш долу хӀуманна а, цуьнах хьайна цхьаъ хаа моьттуш, церан хьокъехь хӀумма ма олийла ахьа, аьлла-кх имам Нававис. Дала вайн пурбалахь вай дуьйцур ду. Царна юккъехь питана дина, Ӏусман, Дела реза хуьлда цунна, цхьа ямарчу наха питана лелош, наговаривать деш, цунна тӀехь харц дерг дуьйцуш, и до цо, важа до цо бохуша, цхьа наха инзаре баккхий белхаш а бина, Египте цхьа нах карцах а баьхна, и нах схьа а балийна, цара цуьнан дом, цуьнан цӀено го бина, юха уьш дӀабаха гӀоьрчий, асхьабаш уьш дӀабаха гӀоьрчий, ша бахьана долуша, цхьанне цатам хила ца лаьа шена, ша бахьана долуш цхьанне цӀий Ӏана ца лаьа шена бохуш, царна тӀе киг ца Ӏоттийша, шега цӀийнан го бинчехь, мала хи шена чу са доуьйтушехь, хӀетте а бусулба бу уьш бохуша, ца кхеташ лелаш бу уьш боху, церан цӀий ца Ӏана дойтуш. Ӏусманас, ткъа и нах цхьана наха карцах бохуш, иштта цхьа питана а доьжна, цул тӀаьхьа цхьамма нисделла цу юкъехь, ма-дарра вай дуьйцур ду цигахь. ТӀаккха, цундела цигахь цхьана агӀор асхьабашна ала ма дац, и хӀума хьа а лоций а, цо и динерий, цо важа динерий, цара хила долуш долу хӀуманна тӀе 1000 хӀума тӀе а тухий, ша кхин дукха дацахь, тӀаккха и хӀумаш дуьйцуш, нахана юккъехь, тӀаккха и питанаш даржош лела и шиӀаш, Дала Ӏалашдойла вай царах. АллахӀ Дала Къуръан чохь ийман диллина хила болуш болу ансарашна а, мухӀажиринашна а ша реза ву царна, ша уьш ялсаманен чу бохуьйтур бу аьлла, чекхдаьлла ду церан гӀуллакх, царна юкъахь хӀуъа нисделлехь а. «فيا ويل من أبغضهم أو سبهم», Ибн Касирас боху, ма йоккха дакъазалла ю-кх асхьабашна лийна хила волуш волчунна. Я царна юкъера цхьаъ схьа а ваьккхина, цуьнан лийна хила волуш волчунна, ма йоккха дакъазалла ю-кх, хӀунда аьлча вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шуна реза ву шуна аьлла, АллахӀ Дала ша реза ву аьлла хила болуш болу къонахой бара уьш, АллахӀ Дала шена дукха везаш хила волуш волу элчанна гӀо накъостий хоржийла а дацара, оцу замангахь уггар дика кӀентий АллахӀ Дала цуьнан гонахьа гулбина а бара. كان النبي صلى الله عليه وسلم يعرف لخواص أصحابه مكانتهم وقدرهم ويدعو الناس لإنزالهم المنزلة اللائقة بهم. Иштта вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и вай бийсанал болуш болу, гуттар шена уллехь болуш болу и асхьабаш, церан меттиг царна бовзуьйтуш вара иза, кхидӀа болуш болчу бусалба нахана а церан меттиг бовзуьйтуш вара иза. Абу Дардас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «كانت بين أبي بكر وعمر محاورة». Иштта Абу Бакр, Ӏумар а, цара шайна юккъехь цхьа къамел тасаделира. «فأغضب أبو بكر عمر». ТӀаккха Абу Бакрс Ӏумар оьгӀазвахийтира. ХӀинца цхьаннеша цхьаберш цецбовлу бу, муха вахийтира? Муха хилира? Уьш вай санна адамаш ду, оьгӀазвоьду, дош олу, кхидерг олу, вай даимана хьехамашкахь олуш ду, бусалба стегегара къа дала а там бу, кегий къинош дала а там бу, делахь бусалба стеган хьал муха ду, бусалба стеган хьал вукхарах, керста нахах, мунафикъинашах стенца дӀакъаьсташ ву, и сиха дохко валарца. Шегара цхьа а къа ца долуш верг мила ву олу вай? Элчанаш бу, Ӏалайхимуссалату вассалам. Амма вайгара дош долур ду, оьгӀазваха меттиг а богӀур бу, кхидерг а хир ду, цундела уьш адамаш хиларе терра, царна юкъахь дош олуш хилла, цара цхьацца хӀума къовсуш хилла, хӀара иштта дича дика хир ду, тӀебаьхкинарш уьш тӀоккха дӀатарбеш дика хир ду, хӀокху тарбеш дика хир ду. Иштта, вай санна адамаш хилла уьш. ТӀаккха Ӏумар, Абу Бакр, цаьршинна юкъахь иштта цхьа хӀума, хӀара иштта дича дика хир дара, вуьшта дича дика хир дара аьлча, Абу Бакрс Ӏумар тӀехь тола а тоьлла, хӀан, иштта дича дика хир ду, хьан валахь аьлла, гӀеххьа аьлла-кх цуьнга. ТӀаккха Ӏумар оьгӀазвахана дӀавахара. Абу Бакр тӀаккха сиха дохко а ваьлла, и дӀавола ма веллинехь дохко а ваьлла, Абу Бакр цунна тӀаьхьа ведда вахара. КъинтӀера валахь шена, Ӏумар, къинтӀера валахь шена, иштта багара Делан шиъ дош бохуш, цуьнга и бохуш волуш, Ӏумар шен неӀарел чу а вахана, шена тӀаьхьа вогӀуш волу Абу Бакр шена тӀаьхьа чу а ца воьдуш, шен неӀ дӀа а чӀагӀъелла дӀабоьллира. ТӀаккха Абу Бакр неӀаре дӀа а хӀоьттина, къинтӀера валахь шена, Ӏумар, бохуш, и вара, Ӏумар кхин дуьхьал вист ца хилча, вайн элчанна тӀе вахара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр. И элчан иштта тӀевеанчу хенахь, и меттехь Делан элчан уллехь хиъна Ӏаш вара ша, боху Абу Дарда, хьадис дуьйцуш волчо. ТӀевеара иза, гуттар сихонца болар дина, Делан элчанна тӀе а веана, элчанна хьалха охьахиира иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Гуттар а оьгӀазвахана, кхин вистхуьлуш вац, меллаша вахана, элчанна улле охьахиъна иза. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жимма вела къежна а волуша, цхьа паргӀат волуша: «Амма сахьибукум факъад гӀамар», а вайн накъостам оьгӀазвахана ма ву, аьлла, забар йира. ТӀаккха вайн элчане цо салам делира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира: «ХӀай Делан элча, иштта цхьа хӀума иштта дича дика хир дара, вуьшта дича дика хир дара», бохуш, цхьа къамел дара ша шинний, Ӏумарний шений юккъехь. Юха шегара цхьа дош совдаьлла, ша чам байна оьгӀазвахийтина, тӀаккха сихонца царна тӀаьхьахӀоьттина, къинтӀера вала бохуш лелий ша, иштта ша неӀ дӀа а чӀагӀъеш чу вахана, кхин ара волуш вац иза, къинтӀера ца ваьлла и шена. ЧӀогӀа гӀайгӀане ву ша бохуша, шен бохк бийцина-кх цо. ТӀаккха вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр Сиддикъан, хьовсийша вайн элчано аьлларг: «ЯгӀфируллаху лака, я Аба Бакр». Дала къинхетам бойла хьайн, Абу Бакр. «ЯгӀфируллаху лака, я Аба Бакр». ХӀай Абу Бакр, Дала къинхетам бойла хьох. «ЯгӀфируллаху лака, я Аба Бакр», кхузза доӀа дина-кх цо, Дала къинхетам бойла хьох аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏумар тӀаккха шен чохь Ӏийна жимма ваставелла тӀаккха. Делахь, шуна къинтӀера ма ца вели, кхин доккха ма дацара иза аьлла, тӀаккха араиккхина Ӏумар тӀаккха. ТӀаккха Абу Бакр волчу веана иза, юха шена къинтӀера вала аьлла. ТӀаккха неӀ тоьхна, Абу Бакр чохь ву, вац, Делан элча волчу вахана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и чохь ца хилча, тӀаккха Делан элча волчу хьавеана иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта салам делла. ТӀаккха охьахиъначу хенахь, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀимма юьхь тӀехь шена реза ца хилар гучуделира цунна. ТӀаккха элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин цуьнга вистхуьлуш вац, реза вац иза. Цаьршинна юкъахь хиллачу хӀуманна а, тӀаккха, балан реза воцуш Ӏаш, элча эцу Ӏумарна оьгӀазвахана моьттуш. Элча оьгӀазвахар даккхийчу къиношех ма дай, стаг дакъазвала тарлуш хӀума ма дай иза. И Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Ӏумарех дӀавирзина моьттуш, Абу Бакр Сиддикъ вайн элчанна тӀекхетира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Делан элча, валлахӀи, шен бехк ма бара иза. ХӀай Делан элча, валлахӀи, Ӏумаран бехк ма бацара иза. Шен бехкенна хила ма дара иза. ОьгӀаз ма гӀахьара хьо цунна», бохуш, Делан элчанна тӀеветтавора иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша вара иза бехке, Ӏумар вацара иза, бохуш. ТӀаккха вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Инна Аллаха баӀасани илайкум, факъултум казабт». Дала шуна элча вина ша ваийтинчу хенахь, ша элчано шуна дӀакхайкхинчу хенахь, АллахӀ Дела цхьаъ вар, исламе дуьйла бохуш, ша дӀакхайкхинчу хенахь, оцу замангахь аса ша харц вира, Абу Бакр Сиддикъа ша бакъ вира. «Ва васани би нафсихи ва малихи», цул тӀаьхьа шена шен кхайкхам дӀабечу хенахь, шен дегӀаций а, шен даьхнинций а шен накъосталла дӀахӀоьттира иза. «Фа хӀал антум тарику ли сахьиби?» ХӀара сан накъост Ӏад вуьтий аша, аьлла-кх цо. ХӀара шен накъост аша Ӏад вуьтий, аьлла-кх цо. Шозза и аьлла-кх цо. Оццула вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везаш хилла Абу Бакр, кхин тӀаьхьа болуш болу асхьабаш. Цул тӀаьхьа массо а асхьабашна хезаш аьлла ду цо иза. Абу Бакр Сиддикъе къовса цуьнан дош олуш ца хилла асхьабаша, хӀунда аьлча Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аша сан накъост хӀунда Ӏад вуьтий баьхкира. Оцу хьадисах вайн болуш болу пайданаш хӀун бу аьлча, асхьабаша иза церан дозалла шен даржехь хилар. Цхьа сахьаби вукхул веза волуш, вукхул веза волуш иштта хилар а. Иштта оцу хьадисангахь хӀун пайда бу аьлча, стагга Нагахь санна и фитне вужуш вацахь, и рияъ вужуш вацахь, и дуьхьал валахь, и хьасто магар. Иштта аса хьадисангахь хӀун пайда бу хьуна аьлчи, муьлхха стаг а, цуьнгара оьгӀаз воьду иза, тӀаккха сих ло иза, сих веллачохь дов долу, дош олу, кхидерг хуьлу, делахь а диканиг а, баккъалла а волуш бусалба стаг сих дохко валар, и билгал долу вайна. ХӀунда аьлчи, «إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا». Баккъалла а, оцу иблисо шаьш Ӏеха а дина, шайгара цхьаъ далийтинчул тӀаьхьа сихха кхетаме богӀуш, сихха хьакха дохко бовлуш аьлла, АллахӀ Дала Шен дукха безаш болу Шен лайш хьахийна. Оцу аятангахь хӀун боху? Ледарло йолуш хилар, мел дика стаг валахь а, и билгал долу вайна. Делахь а, шегара къа ца долуш верг а, и мила ву аьлча, иза элчанаш бу, Ӏалайхимуссалату вассалам, амма бисина болуш болнаш цаьргара гӀалат дер ду, уьш сихбелла меттиг а хир бу, уьш оьгӀазбахана меттиг а хир бу.